Hello everyone, welcome back to Excel Learning, your digital English classroom where we post English chapters explanation videos. Today I have brought the question answer of Bonku Babu's friend part. Yes, so this video is for you all. I hope you all are watching the videos and your concept is quite clear right now. So don't worry, मैं हूं ना, मैं जब तक हूं, प्लीज डोंट वरी. ओके, सो चलिए अब शुरू करते हैं वीडियो, शुरू करते हैं क्वेश्चन आंसर्स डिस्कस करना. बट बिफोर स्टार्टिंग, इफ यू हैव नॉट सब्सक्राइब टू द चैनल, प्लीज डू सब्सक्राइब एंड प्रेस द बेल आइकन सो दैट यू नेवर मिस अ सिंगल अपडेट. मैं जो वीडियोस बनाता हूं आप लोगों के लिए ही बनाता हूं, सो प्लीज सब्सक्राइब भी कर दिया कीजिए. ये आप लोगों का सब्सक्रिप्शन, आप लोगों का प्यार जो है वो मेरा मोटिवेशन है. Right? Now without wasting any more time, let's get into the chapter. At first we'll discuss some RTC. Okay, once again I'm telling, I have not written down all the 4 points. I have written directly the answer. So in examination hall you will get 4 options, and out of the 4 options you have to choose only one. So first question, how did Sripati Babu speak shifting in his seat? Answer, knowledgeably. Open at page number 73 in the book, second last paragraph, you will get the answer there only. Now question number 2, those aliens are no fools. It is my belief that they are sahibs. Who said this? Answer, Sripati Babu said this. Once again, page number 73, second last paragraph, there you will get the answer. Now coming to question number 3, everyone agreed with the sole exception of Bonku Babu. Everyone agreed with the sole exception of Bonku Babu. Page number 73, last paragraph, you will get the answer there. Now question number 4, who nudged Nidhu Babu? Answer would be Chondi Babu. Who nudged Nidhu Babu? Answer would be Chondi Babu. Now coming to question number 5, who warned Bonku Babu? Answer, Ram Kanai. Answer, Ram Kanai. You just remember when Bonku Babu was leaving the Adda, at that time Ram Kanai warned that today is a Saturday, a very auspicious day for ghosts. Okay, so who warned Bonku Babu? Ram Kanai warned Bonku Babu. Now question number 6, Bonku Babu was not carrying what? A torch or a lantern. Bonku Babu was not carrying a torch or a lantern. Now question number 7, what was unusual on that night? The crickets were silent. The crickets were silent. It was unusual on that night. Now question number 8, name the owner of the bamboo grove. Poncha Ghosh. It was Poncha Ghosh's bamboo grove. Now coming to question number 9, Bonku Babu broke out into goose pimples. Bonku Babu broke out into goose pimples. You will get the answer in page number 75, second paragraph. Page number 75, second paragraph. Now question number 10, how did the object look like? It was like a giant glass bowl turned upside down. You will get the answer on page number 75, third paragraph. Okay, now coming to question number 11, Bonku Babu's hands and feet were tied with what? With an invisible rope. Page number 75, 1, 2, 3, 4. Page number 75, fourth paragraph, you will get the answer there. Okay, now coming to question number 12, the head that emerged through that door was like a plain smooth ball. I repeat, the head that emerged through the door was like a plain smooth ball. Question number 13, his whole body was covered by a shiny pink outfit. His whole body was covered by a shiny pink outfit. You will get the answer on page number 76. Now question number 14, how were the eyes of the creature? Round and bright yellow. How were the eyes of the creature? Round and bright yellow. Now question number 15, where was that creature supposed to go to? Pluto. कहाँ जाने वाला था? Aang Pluto में जाने वाला था. Now question number 17, where did Aang come from? Cranius. Very important question. Okay, where did Aang come from? Cranius. Now question number 70,
Mention the languages Bonku Babu knew. This is also very important question. Mention the languages Bonku Babu knew, or how many languages Bonku Babu knew. Bengali, English and a little Hindi. Bengali, English and a little Hindi. Now question number 18. How many languages Aang knew? ये भी बहुत important question है. Aang को कितना language पता था? 14,000 languages. Answer 14,000 languages. Don't get confused because you will get 4 options in the question paper. Okay. Now question number 19. How old was Bonku Babu? Bonku Babu का age कितना था? 50. 50 साल था उनका age. Now question number 20. How old was Aang? Aang का क्या age था? 833. Once again, don't get confused in the examination hall. How old was Aang? 833. Now the last one. How was the little object offered by Aang? Aang ने जो little object offer किया था वो कैसा था? Like a small pebble. Like a small pebble. So these are few RTC I have prepared for you all students, but I'm not telling that you will get only these questions. Okay, you may get different questions, but these are the questions मुझे लगा कि important है तो मैंने आप लोगों के लिए prepare किया. अब देखो ये फर्स्ट ईयर है न्यू सिलेबस का, so आप लोगों को अच्छे से जो है वो चैप्टर आप लोगों को पढ़ना ही है. और न्यू पहला साल, सेकंड साल, थर्ड साल वो सब छोड़ दो, कोई भी साल हो, कुछ कोई भी चैप्टर हो, मतलब सब्जेक्ट हो, चैप्टर जो है आप लोगों को अच्छे से एकदम ठीक से पढ़ना ही होगा. ओके, नाउ आरटीसी. द फर्स्ट आरटीसी इज everyone agreed with the sole exception of Bonku Babu. First question, what was the topic they were talking about? On that day, what was the topic they were talking about? So the topic was spaceships and space travel. These two are the keywords. Now second part of the first question, why was Bonku Babu the sole exception? Bonku Babu sole exception क्यों था? क्योंकि Bonku Babu को पता था कि वो लोग रबिश बात कर रहा है, वो लोग illogical बात कर रहा है. Now question number B. What was Nidhu Babu's opinion about aliens coming to the earth? So alien जो अर्थ पे आएगा उसको लेके नीदू बाबू का क्या ओपिनियन था? Nidhu Babu mocked Bonku Babu and opined that aliens should come to a place where there was a man like Bonku Bihari. So नीदू बाबू ने फिर से बोंकू बाबू को मॉक किया, फन किया, उनका मजाक उड़ाया और कहा कि एलियन को तो पृथ्वी में अर्थ पे आना ही है जहां पे बोंकू बिहारी रहता है. क्यों? बिकॉज बोंकू बिहारी अगर उन लोगों को ह्यूमन बीइंग का एक स्पेसिमेन कॉपी चाहिए, देन नोबडी वुड बी बेटर देन बोंकू बिहारी दत्ता. ओके, नाउ क्वेश्चन नंबर सी. What did Bonku Babu think about the other regulars of the अड्डा? So बोंकू बाबू को जब वो लोग मॉक कर रहा था, बोंकू बाबू को जब मजाक उड़ा रहा था, तब बोंकू बाबू ने क्या सोचा? उन लोगों के बारे में बोंकू बाबू का क्या राय है? बोंकू बाबू thought, number 1, Sripati Babu's chin was so much like a camel's. Number 2, Vairab Chakravarti's eyes were like the eyes of a tortoise. Number 3, Nidhu Babu is like a rat. Number 4, Ramkana is like a goat. And number 5, Chondi Babu is like a fleeter mouse. So Bonku Babu उन लोगों को ऐसे देखता था. Okay, these are the answer hint. Once again I am telling you, I have not written or I have not prepared the whole answer. I am giving you only the hint. Now this is your duty to form or to construct the complete sentence or the complete answer. Now question number 2. In the last few minutes, he had become unaware of something unusual. At first, he could not put his finger to it. Somehow things were different tonight. Number A. Why do you think Bonku Babu was unaware of something unusual? What was the unusual thing? आप लोगों को क्या लगता है कि बोंकू बाबू क्यों अनअवेयर थे जो अनयूजुअल थिंग जो हो रहा है उसके बारे में?
और वो अनयूजुअल थिंग क्या था। सो अब एक चीज देखो, बोंकू बाबू हर दिन उस अड्डे में जाता था ये सोच के आज मेरा मजाक नहीं उड़ाया जाएगा, आज मैं भी थोड़ा उन लोगों के जैसा आज मैं भी थोड़ा मजा करूंगा, ठीक है। लेकिन हर दिन जो है एक ही चीज उनके साथ होता था, क्या होता था कि वो लोग बोंकू बाबू का मजाक उड़ाता था। सो ऑन दैट डे ही वाज कंप्लीटली एनग्रॉस्ड इन ग्रीफ एंड एंगर एज ही वाज एम्बैरेस्ड एट द अड्डा। Tears sprang to his eyes. This is the reason he was unaware of something unusual. I hope you got my point. Now, what was the unusual thing? Unusual thing वो क्या है? The unusual thing was that there was an eerie silence. Not a single cricket was chirping. Now, question number B. What did Bonku Babu see walking another 20 yards? Another 20 yards जाके बोंकू बाबू ने क्या देखा? He saw a light and he thought that fire had broken out. तो उन्होंने एक लाइट देखा और उन्होंने ये सोचा कि वहां पे आग लगा है। Then a glowing pink light in the middle of पोंचा घोष's bamboo grove. Then उन्होंने क्या देखा कि पोंचा घोष का जो बैम्बू ग्रोव था वहां उसके मिडिल में एक ग्लोइंग पिंक लाइट है। Down below the ground behind the pond was lit by a much stronger pink light. और उसके नीचे बहुत ही स्ट्रॉन्ग एक पिंक कलर का लाइट था। मैंने 3 पॉइंट आप लोगों को दे दिया। अब आप लोग पूरा सेंटेंस जो है या फिर पूरा आंसर जो है वो अपने से फॉर्म करोगे। नाउ नंबर सी, हाउ डिड बोंकू बाबू फील एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम? उस टाइम बोंकू बाबू ने क्या फील किया? हिज ईयर्स बिगैन रिंगिंग, उनका कान बजने लगा। ही फील्ड एज इफ समवन वाज हमिंग लाउडली, उन्हें ऐसा फील होने लगा कि कोई उनके कान में बहुत जोर से हमिंग कर रहा है। ही ब्रोक आउट इनटू गूज पिंपल्स, और उनको गूज पिंपल्स भी आया। सो वंस अगेन 3 points I have given. Now you form the answer. Now last question, that is question number 3. The creature walked slowly towards Bonku Babu and stopped only a few feet away. Then it gave him a steady, unblinking stare. Who is the creature? Describe it. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आएगा ही एग्जाम में। The creature is Aang from the planet Cranius. So in this case you have to write the full answer. Don't write that the creature is Aang. बस इतना मत लिखना आप लोग, पूरा जो है एंग के बारे में वो लिखला कि the creature is Aang from planet Cranius. Okay, and describe it. That means how was Aang looking? It had first point, small, round and smooth head. Number 2, arms and legs were amazingly thin. Amazingly thin, यहाँ पे amazingly जो टर्म है ये आप लोगों को यूज करना ही है, ये एक कीवर्ड है। ओके, सिर्फ thin मत लिखना, amazingly thin. Number 3, whole body was covered with shiny pink outfit. Shiny pink outfit, keyword. Number 4, 2 holes were there instead of ears. कान के जगह 2 होल था। Holes were there in the place of nose and mouth. नाक और मुंह के जगह पे भी होल था। No sign of hair, उनके बॉडी में कहीं हेयर का कोई साइन ही नहीं था। Eyes were round and glowing bright yellow. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, that the eyes of the Aang were round and glowing bright yellow. Now, second part of the last question. How did the creature prove that they were superior to human beings? तो एंग ने कैसे प्रूव किया कि ह्यूमन बीइंग से वो लोग सुपीरियर है? देखो, एंग आस्क्ड बोंकू बाबू's age was 50, but Aang was 833. So एंग ने बोंकू बाबू को पूछा कि आपका एज कितना है? बोंकू बाबू ने जवाब दिया मेरा 50 साल एज है, लेकिन एंग का उम्र था 833. Again Aang asked how many languages Bonku Babu knew. He knew, that means Bonku Babu knew Bengali, English and a little Hindi, where Aang knew 14,000 languages. So age के बाद Aang ने पूछा कि आप कितना languages जानते हो? तो Bonku Babu ने कहा कि मुझे बंगाली पता है, इंग्लिश पता है और हिंदी थोड़ा हिंदी पता है. That means 2.5 languages actually were known to Bonku Babu. On the other hand, Aang knew 14,000 languages. You just see the difference. Where 2.5 were 14,000. Okay, Aang said that the creatures of Cranius had left eating animals centuries ago, where Bonku Babu had mutton curry recently.
ऑन द डे ऑफ काली पूजा। तो पहले एज पूछा एंग ने, फिर एंग ने लैंग्वेज के बारे में पूछा, फिर एंग ने कहा कि आप लोग एनिमल्स खाते हो या नहीं। तो बोंकू बाबू अब मना नहीं कर सकता क्योंकि बस कुछ ही दिन पहले काली पूजा के रात बोंकू बाबू ने मटन करी खाया था, है कि नहीं। लेकिन एंग जो है या फिर कैनियस प्लैनेट का जितना सारा वहां पे जो क्रिएचर है उन लोगों ने फ्लैश खाना छोड़ दिया सेंचुरीज एगो। सो दिस इज हाउ एंग प्रूव दैट दे वेर सुपीरियर टू ह्यूमन बीइंग्स। सो these are the 3 questions I have prepared for you. You need to go through the chapter properly so that you never miss a single questions in examination hall. But once again you have to use proper keywords. आप लोगों को जो है proper keywords use करना है, और proper keywords आप लोग तभी use कर पाओगे जब आप लोगों को chapter पता होगा, जब आप लोग chapter बहुत बार पढ़ चुके होंगे, तभी जाके आप लोग जो है एक अच्छा कीवर्ड, प्रॉपर कीवर्ड आप लोग यूज कर पाओगे। ओके, सो दिस इज नाउ, यही बस है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बोंको बाबू's फ्रेंड पार्ट 3, वहां पे भी हम लोग क्वेश्चन आंसर डिस्कस करेंगे, और 1 by 1 all the chapters will be uploaded, poems will also be uploaded, Julius Caesar will also be uploaded. If you want to be the part of Excel learning, please the number has been given, contact number 9123885664। आप लोग व्हाट्सएप भी कर सकते हो, आप लोग डायरेक्ट कॉल भी कर सकते हो। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गॉड ब्लेस यू।